Nyang peureulée uroe nyoe geutanyoe sama-sama tatuntut keadilan. Sama-sama tatuntut penegakan hukum beutôi-beutôi ditegakkan, yaitu nyawöng dengan nyawöng, darah dengan darah. Apabila umat Islam na salah, maka harus berlaku hukum. Meunyoe umpamanya pancuri koh jaroe, nyan pih meunyoe umpamanya ka lheueh na keputusan hakim, kon koh jaroe meurakawok. Akan ditanyong kiban cara icut, pakon icut dan segala macam. Kemudian meunan cit ureuëng meuzina dicambuk harus keputusan hakim, kon menganiaya, kon mudah-mudah. Maka Paspampres, yaitu langsung pengawal presiden, langsung bersama presiden, bahkan uroe nyoe anggota, yaitu oknum daripada Paspampres sampai merampas, menganiaya, membunuh. Nyoe peureulée tapertanyakan, ada apa di sekeliling presiden? Ada apa dalam bidikan kepada Paspampres? Apakah mereka sudah dicuci otak, sudah jadi PKI semua? Maka kebiadaban lebih biadab daripada PKI. Meunyoe takhawatirkan, berarti bukan dalam sekeliling, yaitu nyoe kon tapanah-panah, tetapi nyoe peureulée lé nyoe teubuka mata. Peureulée masyarakat mengkelayu ateueh nan masyarakat. Geutanyoe tabuka mata dan sama-sama taperjuang nyoe, sama-sama takawal. Ada apa di sekeliling presiden? Apakah sudah dikelilingi oleh orang-orang komunis? Sudah dikelilingi oleh orang-orang PKI sehingga ada Paspampres yang berani membunuh dengan cara yang sangat biadab dan memvideo mengirim ke keluarga. Soe até nyang hana hanco, dikirim ke keluarga, dikirim bukan teungoh penyiksaan. Luar biasa biadab. Nyoe payah takawal bersama. Kemudian juga oleh geutanyoe, ateueh nan bansa Aceh wajib takawal. Dan geutanyoe beutateupeue bahwa musoh nyoe uroe nyoe na kheueh kana dalam tempat-tempat yang tertentu, tempat-tempat yang istimewa dalam bukan lembaga-lembaga negara, yaitu yang mudah menganiaya geutanyoe, bahkan neukalon dipianiaya laskar para habaib nyang kali-kali dipeudah pruet, kemudian meunan cit lain-lain, nyoe nyang terbongkar. Maka oleh karena nyan, mari kita sama-sama selalu tabaca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Mudah-mudahan kebatilan nyoe akan geuhanco lé Allah dan mudah-mudahan kebenaran akan ditegakkan, akan tegak di ateueh nanggroe nyoe. Nyoe bék na cerita uroe nyoe, oh nyan awak Aceh ri nyang poh, oh nyan awak Singkil, awak Aceh ri. Jadi iadu domba sabe keudroe-droe. Tapi kon nyan nyang peureulée tatanyong. Di mana dia? Dinas apa dia? Baju apa dia? Pat dinas, nyan nyang peureulée tausut. Kon dia peugah, oh nyan Aceh sama Aceh. Tapi pat kedinasan. Dia siapa komandannya? Nyan nyang peureulée tanyoe takembangkan. Jadi bék ya kembangkan lé ureuëng-ureuëng neupeungalih isu uroe nyoe. Ya peugah nyan sabe Aceh. Ya peugah nyan pulan pulin ini tu. Nyoe kaum muslimin sekalian, nyoe kheueh harapan geutanyoe bersama. Mudah-mudahan bék na lé kejadian terhadap bangsa geutanyoe, terhadap saudara geutanyoe nyang saboh agama geutanyoe, penganiayaan yang luar biasa. Bagi yang almarhum, alhamdulillah, ka meurumpok pahala syahid. Tetapi bék na bangsa geutanyoe laén nyang dianiaya dengan cara biadab. Bék na premanisme lam nanggroe nyoe. Nyoe kheueh mudah-mudahan bermanfaat dan meunan cit geutanyoe bandum para laskar, para pecinta agama, para pecinta habaib nyoe, nyoe harus waspada. Nanggroe nyoe kon teungoh aman-aman saja. Indonesia nyoe bukan sedang baik-baik saja, tetapi beutateupeue lagée nyan kejadian. Uroe jih ka lheueh dipluek ulée bangsa geutanyoe watée nanggroe teungoh konflik. Watée nanggroe teungoh konflik ka lheueh dianiaya bangsa geutanyoe secara biadab. Nyoe nanggroe ka damé, bék mudah that penganiayaan demi penganiayaan. Bék mudah that kekejaman demi kekejaman. Maka geutanyoe harus waspada. Bék sampai ukeue nyoe di sekeliling awaknyan taeu lagée nyan, meunyoe lam Paspampres ka na ureuëng nyang beurani menganiaya, mungkin ukeue akan na cit penganiayaan-penganiayaan terhadap ureuëng-ureuëng nyang sebalik daripada nyang kontra dengan awaknyan, yang berbeda dengan awaknyan. Maka geutanyoe waspada sehingga geutanyoe, kaum muslimin sekalian, hana leungah dan geutanyoe wajib bersatu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.